Pocos han sido tan proactivos y tan dispuestos a ir más allá del retórica y en el trabajo real de la diplomacia, como Francis. Observadores del Vaticano han caracterizado a este pontífice como estadista, grita, sin miedo de usar su popularidad. También aquí sale noticia. Lo voy a dice. Ahí dice, sí, Revelación 17, 4. Y mi a mira un su cabeza como si fuera esaki a pa muri y su herida fatal a wordo cura. Y henter tera a keda asombrá y a sigui tras di e bestia, ku ta Papa, Roma. Y nan a adorá e dragon, pasobra el a duna su outoridat na e bestia, y nan a adorá e bestia, bisando: "Ken ta manera e bestia y ken ta kapas pa hasi guera kontra dje?" Si mira kon profesia ta kumpli den notisia den nos bista, finalmente nos tin notisia. Revisamos, den otro notisia ya sabe. Dice si diplomasia kambia, revisa kasi tur kos. Responde finalmente, wak si revisa. Herodes ku su sòldánan a trat'é ku despresio i a hasi bofon di dje. I a bistié un mantel luhoso i a mand'é bèk serka Pilato. Versíkulo 16, wak revisa. I riba e dia ei, Pilato i Herodes a bira kiko? Amigu di otro. Pasobra promé nan tabata enemigu. I Pilato a yama e saserdotenan prinsipal i e gobernante i e pueblo huntu. A mira, des promé nan tabata separá, enemigu. Pero despues pa nan krusifiká Hesus, ki nan a hasi? Nan a uni huntu. A mira, dus finalmente awor aki, kiko Vatikano ta yamando? Pa un unidat. Anto, ora ku e yama unidat, pa kiko? Ya ku no ta krusifiká Kristu, sino pa persiguí e pueblo di Dios. Aha. Anto, kon serka nos ta di e persekushon? Si finalmente Beibel ta bai revisá. Testimonio para la Iglesia de capítulo 19, la rebelión. Revisa. E terrible, guarda bai leyendo. Levanta la cabeza. Tranquilo, hermano. El terrible estado en que se encuentra nuestra nación exige profunda humildad de parte del pueblo de Dios. La pregunta supremamente importante que debiera preocupar a todos es: ¿estoy preparado para el día de Dios? ¿Podré soportar la prueba que me espera? Vi que Dios está purificando y probando a su pueblo. Lo refinará como se hace con el oro, hasta que la escoria quede consumida y su imagen pueda reflejar en ellos. No todos manifiestan un espíritu de abnegación ni la disposición a soportar dificultades y a sufrir por amor a la verdad. ¿Qué es lo que Dios requiere? Su voluntad, voluntades no han sido subyugadas. No se ha consagrado plenamente a Dios y no ha buscado otro placer sino el placer supremo de hacer su voluntad. Aleluya. Juan 16, 33. E kosnan aki mi a papia ku boso, pa mi, pa den mi, boso por tin pas. Den mundu, boso tin tribulashon, ma tene kurashi, mi a vense mundu. Pues finalmente, awor aki, ta e ora, manera ruman Juliette a ora, awor aki nos tin un par di ratu di vigilia, ku nos por pasa nochinan di vigilia, sin spesial, sin kantamentu, sin air condition, ku aire ni nada. Nos bai pasa den tempunan trabahoso, bai bisa, 1 Pedro 1, 6 i 9. Den esaki boso ta regosihá grandemente, aunke ku awor, pa un tempu kòrtiku, si ta nesesario, boso a wòrdu afligí pa medio di vários prueba, pa e prueba di boso fe, ku ta mas presioso ku oro, ku ta peresé, aunke ku ta wòrdu probá òf probá. Dor di kandela lo por resultá den alabansa i gloria i honor ora Jesucristo wòrdu revelá. I maske boso no a mir'é, boso ta stim'é. I maske boso no ta mir'é awor, ma ta kere den dje, boso ta regosihá grandemente ku goso inesperá, inesperabel i yen di gloria, hañando komo resultado di boso fe salbashon di boso alma. Esei mesun salmo ta bisa, Yoramentu ta solamente pa un anochi, pero e goso ta bini den mainta. A mir'el bai sigui bisa, Testimonio pa la iglesia, Los ministro y el pueblo carecen de espiritualidad y de verdad y de la verdadera piedad. Será sacudida todo lo que pueda serlo. El pueblo de Dios pasará por grandes pruebas y todos deben afiarse, arriesgarse y consolidarse en la verdad, porque si no lo hacen, ciertamente resbalarán. Si Dios reconforta y alimenta el alma con su presencia inspiradora, podrán resistir aunque el camino sea tenebroso y está cubierto de espinas. E no a bisa ku ta bai ta fásil. Pero awor aki ta nos tempu. Awor aki ta e tempu pa nos train, pa nos wak nos kondishon. Wak e bisa. Awor ku ta bin. Kual ta e pregunta di oro ku Hesus a hasi na su disipelnan? Mateo 16, 13 te 17. E bisa. Awor Hesus a bin den e distrito di Cesarea di Filipo. El a puntra su disipelnan bisando, Ta ken e hendenan ta bisa ku e Yu di hende ta? Awor akaso, pregunta, Hesus tabata sa kiko nan ta bisa di dje? E ta sa, di bèrdat? Pero Hesus a bisa hasi e pregunta aki. El usa intenshonalmente pa hasi e disipelnan su mente kuminsá prepará pa un kontesta. Anto wak el bisa. Esei el bisa. El bisa, I nan a kontestá, algun ta bisa Juan Bautista, otronan ta bisa Elias, i otronan ta bisa Jeremias òf un di e profetanan. Bo wak awor. Anto e Hesus a drai e e kontesta bek awor, mand'é riba nan awor. Pasobra bo sa di e hendenan di ku Hesus por ta Yeremías òf ta Isaías òf ta Juan, pero awor ken abo ta bisa ku Hesus ta? Anto Simon Pedro a kontestá i a bisa, Abo ta e Kristu, a e Yu di Dios bibu. Nan Pedro. Ora ku promé ku tur hende keda kontestá, lo bula bisa, Abo ta Yu di Dios. Hesus a kontest'é i bis'é, Bendishoná bo ta, Simon, yu di Jonas, pasobra bo no ta karni, pasobra no ta karni i sanger a revelá esaki na bo, sino mi Tata ku ta den shelu. Awor, ora ku nos den Iglesia di Dios bula kontestá un pregunta, kontestá un pregunta korektamente, Nos ta sinti nos bon, no ta bèrdat? Nos mester heba mi sa. Bendishoná mi ta pasobra mi konosé Beibel. Ah, bendishoná mi ta pasobra mi konosé himnario. Ah, mi sa e e sekuensia ken tin ku subi papia, ken tin ku prediká, mi sa e versíkulonan di Skritura, mi mi sa tur e konan. Pero nos ta sinti nos bendishoná. Ah, pero Hesus a bai mas ayá i e pregunta ta bai mas ayá ora e puntra bo, Ken bo ta bisa ku mi ta? Abo wak awo. Pedro sintié kontentu, pasobra e por a kontestá. Wak e bisa. Despues ku Hesus a kaba di puntra nan, Ken boso ta bisa ku ami ta? I nan a respondé kaba, Hesus a kuminsá splika nan di e persekushon ku lo bin. Ta te ora ku nan konosé Hesus di bèrdat i di tin un relashon será kuné, nan por pasa den e prueba. Ta hopi di nos ta bisa, Oke, persekushon, persekushon. Pero e pregunta ta, Bo por pasa den dje i sali viktorioso? Pasobra te na ora ku bo konosé Hesus, bo por papia di viktoria. Ta p'esei Hesus a punta nan promé ku si nan sa ken e ta. Pasobra si nan no sa ken e ta, nan no por pasa di e prueba ku ta bai bini. Nan no por soportá, nan no por sa, nan no por verwerk e echo ku Hesus tin ku bai muri. Bo ta kòrda mas despues ora Hesus kuminsá bisa Pedro i e otro disipelnan ku e tin ku bai krus, ki Pedro bis'é? No, Señor, Dios libra! Esei lo no sosodé ku bo. Ke ki Hesus hasi? El a reprendé. El di, Bai for mi, Satanas! Ha? Pasobra bo ke trata di stroba e obra di Dios. Bo a mira esei mesun Pedro ku a grita bisa, Oh, mi ta bendishoná! Finalmente Dios a bis'é a reprendé diabel ku tabata den dje. Wak e I wak unda Pedro su bista ta. Pasobra ora Dios puntra abo, Ken bo ta bisa e ta? Wak kiko hopi bia nos komo hende ta hasi den iglesia. Ki nos ta hasi? Juan 21, 20. I Pedro a drai wak. Ya en bes di Pedro para ketu i bisa oke, la mi kontestá Hesus su pregunta profundamente, ke el a hasi? El a drai wak. Anto ken el a wak? Anto el a mira e disipel ku Hesus tabata stima ta sigui nan. Esun ku ta sena, esun ku na e sena tabata lèn tambe na su pechu i a bisa, Señor, Ta ken esun ku ta traishoná bo? I ora Pedro a mir'é, el a bisa Hesus, Señor, i kiko ta di e hòmber aki? I Hesus a bis'é, Si mi kier pa e keda te ora mi bin, ta bo asuntu esei. Abo, ki bo tin hasi? Sigui mi. Bo a mir'é? Dus, Hesus a puntra, Ken abo ta bisa ku mi ta? Anto finalmente, despues ku Pedro a kaba di kontestá e klas ei, el a kuminsá wou otro hende. I di Hesus, Ke tal esei? Ke tal esaya? Esei lo salba? Hermana Betty lo salba? Ingrid lo salba? Ke tal di Ruth? Anto ki Hesus a bis'é, Si ta nan tin ku salba, esei no ta bo asuntu. Abo ki bo ta hasi? Sigui mi. Esei e pregunta ta personal. Ken abo ta bisa ku Hesus ta? I e pregunta ei ta determiná si e por pasa. Esaki no merese kompletu, pero mi ta djis bis'el, Juan 21, Hesus a puntra Pedro tres bia, Bo ta stima mi? Juan a puntra Pedro tres bia. Ora Pedro mester tin lei den su estado spiritual kon e ta pará ku Dios. I awenochi bo tin ku wak bon. Si Hesus puntra bo awenochi, Bo ta stima mi? Kiko lo bo kontestá? Ora e sigui bisa, E bisa, Kiko a sosodé despues ku e disipelnan? Bai rápido awor. El bisa, Oke bisa e Simeon, i ora Hesus a bisa nan, Awenochi boso tur lo trompeká pa mi motibu, pasobra ta pará skibí, Lo mi dal e wardadó mata, i e karnénan di e tou lo wòrdu plamá. Anto atrobe awor, kiko a pasa ku Pedro? Pedro semper ta kontestá delatá. Bai e bisa. Pedro a kontestá i bisa, Maske tur trompeká pa bo motibu, ami nunka lo trompeká. Hesus a bis'é, Di bèrdat mi ta bisa bo, ku awenochi mes promé ku gai kanta, lo bo digá mi tres be. Ma mir'é, esquinan bo ta mira ruman Pedro tabata un siguidó di Hesus, kanando ku Hesus, skuchando Skritura live. Ah, nos ta les'é, pero el a skuch'é bibu i direkto, el a skucha e palabra di Skritura i mes despues a skibi'el. Ah, pa bo komprendé ku Pedro di ami no lo kai, tur hende ta kai, pero ami no. Djawe nochi, kisas bo ta bisa, Wèl, ora ku persekushon bin, ami si lo para pa Kristu. Ami si lo no kai. Ah, ma si kiko pasa? Wak kiko pasa. No a dura mashá. Lukas 22, 24 i 37 ta bisa ku Pedro a ninga Hesus. Ora nan a puntr'é, Bo konosé Hesus? E di, Mi no konosé. E di, Muhé, mi no konosé. Disípulo.